Είναι μια αιματηρή επανάσταση. Χιλιάδες φαγιάζονται. Η ύπαιθρος κατακαίγεται. Είναι κόλαση επί της γης. Οι επαναστάτες είναι μια εθνικά μεικτή φυλή, γνωστή ως Γαλάτες. Πρόμαχός τους είναι ο πρώτος στρατηγός που ένωσε τις φυλές, ο Βερσιντζετορίξ. Την έμεσή του αποτελεί ένας από τους πιο φημισμένους και ανελαίητους στρατηγούς της αρχαίας ιστορίας, ο Ιούλιος Καίσαρας. Επί 100 χρόνια οι Ρωμαίοι καταπιέζουν τους Γαλάτες. Τώρα έχει έρθει η στιγμή να ανταποδώσουν. Είναι έτοιμο το σκηνικό για μια από τις μεγαλύτερες συγκρούσεις στην αρχαία ιστορία. Μια μάχη πρωτοποριακής τεχνολογίας που θα δοκιμάσει τις ικανότητες και την επινοητικότητα των δύο στρατηγών. Θα αλλάξει την εικόνα της Ευρώπης και θα αποτελέσει εγγύηση για το μέλλον μιας αυτοκρατορίας. Βρισκόμαστε στο 52 π.Χ. Επί 6 χρόνια ο Ιούλιος Καισαρας διεξάγει μια βάναυση εκστρατεία. Στόχος του είναι να κατακτήσει τη χώρα που λέγεται Γαλατία και να τη μετατρέψει σε ρωμαϊκή επαρχία. Όταν ο Καίσαρας τίθεται επικεφαλής στη Γαλατία, το 58 π.Χ., η Ρωμαϊκή Δημοκρατία έχει ήδη επεκταθεί στην Αφρική, την Ελλάδα, τη Σικελία, την Κορσική, την Κρήτη και την Ισπανία. Όμως η Ρώμη δεν μπορούσε να υποτάξει το βόρειο γειτονά της, τη Γαλατία. It had always been a little tentative about northward expansion because the Gauls and the Romans had a long history, 300-year history, of mutual slaughter and antagonism. I mean, these people in the north, when they went on invasions, were pretty brutal people. I mean, they sacked Rome in the 3rd century BC as well. So there's a lot of bad blood. Όμως η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία ενισχυόταν διαρκώς. Τώρα, όντας επικεφαλής άνω των 50.000 Ρωμαίων στρατιωτών, ο Ιούλιος Καίσαρας μάχεται στη Γαλατία με εκπληκτική αγριότητα. Caesar was sent to Gaul by the Roman Senate as a proconsul, that is to say, to conquer the area and turn it into a province of Rome. The interesting thing about this great general is he had never been in the military and had absolutely no experience in combat or command at all. So why then do we regard him as a great general? It's a fair question to ask. And the answer is he was the first Roman general to leave not only his memoirs, but a detailed account of all his campaigns, which of course point to his brilliance and nothing else. Αυτά που έγραψε ο Καίσαρας για τον εξαετή Γαλατικό πόλεμο καταλαμβάνουν 7 βιβλία. Ενώ θεωρεί τον εαυτό του στρατιωτική ιδιοφυΐα, οι επιτυχίες του ίσως να οφείλονται στην ποιότητα του στρατού του. By the time of the campaigns in Gaul, the Roman army was almost thoroughly professionalized. Prior to 100 BC, it had always been a militia army, so you had to raise new troops every year, train them, and then put them in control of political generals, and that created problems. Όμως οι στρατιωτικές μεταρρυθμίσεις, 50 χρόνια πριν αναλάβει ο Καίσαρας, δημιούργησαν πειθαρχημένο στρατό από επαγγελματίες στρατιώτες. Might have had a quote amateur in charge of this thing, but there were 10 legions of professional soldiers. That's one point which accounts for Caesar's success. The other point, I think, is that you can always be a great general if you're not fighting against anyone. And in the case of the armies of Gaul, they really weren't significant armies. Η Γαλατία δεν είναι ενωμένο έθνος με εθνικό στρατό. Είναι ένα σύνολο μεμονωμένων στρατών διαφόρων φυλών που δεν διαθέτουν πειθαρχία και συνοχή. The fundamental problem with Gaul is that it was essentially an area of 15 to 20 million people. Lots of different ethnic groups. They fought with one another for generations, and they never developed a sophisticated military capability. Εν τούτοις, η κατάκτηση της Γαλατίας είναι δυσκολότερη από όσο περιμένει ο Καίσαρας. You couldn't just defeat one army, win a battle, and Gaul was yours. You had to defeat hundreds of little armies. Ο Καίσαρας αντιμετωπίζει κάθε γαλατικό στρατό με αυξανόμενη βαναυσότητα.
Caesar carried out some horrendous slaughters as a typical Roman brutality of making the case that it's either Roman friendship or Roman terror. Caesar's really was a reign of terror. He destroyed entire villages, killed everyone in them, and then he went on to the next one. Absolutely brutal. And inevitably, over a period of 6 years, what had happened was basically Roman control in Gaul was pretty much established. But underneath it all was a simmering spirit of hatred for the Romans and spirit of revolt, just looking for a leader to spark it. Τότε εμφανίζεται ο Βερσινσετορίξ, ένας χαρισματικός γαλάτης στρατηγός. Όπως ο Καισαρας, έτσι και αυτός έχει μια αποστολή: να ενώσει τις φυλές της πατρίδας του εναντίον του Καισαρα. Ο Βερσινζετορίξ είναι άξιος αντίπαλος του Καισαρα. Όταν ήταν νέος, είχε εκπαιδευτεί στη Ρωμαϊκή Λεγιώνα και είχε πολεμήσει μαζί της. Vercingetorix was actually a cavalryman in Caesar's army early in the Gallic Wars. So he knows how the Roman army worked. He knows its strength. He knows its weaknesses. He is the right guy at the right time to take on Caesar. Vercingetorix took it into his head that perhaps this was the right time, that the Gauls had probably finally had it, not this tribe or that tribe, but everyone, and that if he could provoke a spark with an attack on the Romans that was successful, what might happen is for the first time, all of the main tribes of Gaul would assemble together and resist Roman rule, defeat Caesar, and drive the Romans out. And that's what he had in mind. Το σχέδιό του να προκαλέσει τον Καισαρα επιτυγχάνει. Ο Βερσινζετορίξ οδηγεί πάνω από 70.000 γαλάτες στη ρωμαϊκή πόλη Ορλεάνη και δίνει στον Καισαρα μια γεύση της δικής του τακτικής. And he fell upon it like a lion upon a rabbit, and burnt the town and massacred and murdered everybody. Οι γαλάτες σφαγιάζουν πάνω από 5.000 άνδρες, γυναίκες και παιδιά. Ο Βερσινζετορίξ δίνει στον Καισαρα ένα σαφές μήνυμα, ότι οι γαλάτες δεν θα ανεχτούν πλέον την βαρβαρότητα του Ρωμαίου στρατηγού. This was the spark of revolt. There was some signal event that would galvanize all of Gaul against the Rome, and that's what he tried to do. He's a fairly good strategic thinker, and it worked. Πλέον δεν υπήρχε επιστροφή για τον Βερσινζετορίξ. Η επανάσταση άρχισε και οι γαλάτες βρίσκονται σε πορεία σύγκρουσης με τον Καισαρα. Όμως ο Βερσινζετορίξ έχει τη δυναμική της στιγμής. He's scoring more victories. He has a massive army behind him, and he's using it well. Suddenly, this guy is unstoppable. Παρά το ότι υπερτερεί αριθμητικά των Ρωμαίων, ο Βερσινζετορίξ ξέρει ότι ο μεγάλος αλλά σχετικά ανοργάνωτος στρατός του θα χάσει μια ολομέτωπη μάχη εναντίον του εκπαιδευμένου επαγγελματικού στρατού του Καισαρα. Έτσι, η στρατηγική του είναι να πλήττει τις δυνάμεις του Καισαρα με μικρές επιχειρήσεις αναρτοπόλεμου, μέχρι να προκαλέσει τόση φθορά, ώστε οι Ρωμαίοι να αναγκαστούν να υποχωρήσουν στην Ιταλία. Vercingetorix has a policy just to keep harassing the Romans, keeping them away from food, generally giving Caesar a headache. Για να αποσταθεροποιήσει το ρωμαϊκό στρατό, ο Βερσινζετορίξ κάνει κάτι που θα μείνει στη στρατιωτική ιστορία. Πείθει τους γαλάτες να κάψουν τις ίδιες τις πόλεις τους, τις καλλιέργειες και την ύπαιθρο. Είναι η στρατηγική που έγινε γνωστή ως καμένη γη. Burn everything. Burn the towns, burn the hamlets, burn the fields, everything. In other words, leave nothing upon which the Roman army can survive. Τον Αύγουστο του 52 π.Χ., αφού εφάρμοσε την τακτική της καμένης γης, ο Βερσινζετορίξ οδηγεί μια μικρή δύναμη εναντίον των Ρωμαίων κοντά στη σημερινή της Ζών. Το όπλο που προτιμούν οι γαλάτες είναι η σπάθα. Οι σιδερένιες βαριές λεπίδες είναι σχεδιασμένες για συντριπτικά πλήγματα. Ο Ρωμαίος στρατιώτης χρησιμοποιεί το Gladius, ένα σπαθί μήκους 65 εκατοστών και πλάτους 6 εκατοστών, φτιαγμένο από κοφτερό ατσάλι που χρησιμοποιείται για να καρφώνει.
Μετά από μάχη πολλών ωρών στη Διζόν, ο Βερσινζετορίξ υποχωρεί και αποσύρει τις δυνάμεις του. Η στρατηγική των Γαλατών φαίνεται να επιτυγχάνει. Από τη Διζόν, ο Καισαρας αρχίζει να κινείται προς τα σύνορα της Ιταλίας. Ο Βερσινζετορίξ τον καταδιώκει σε μια προσπάθεια να εμποδίσει τον Καισαρα να φτάσει στη Ρώμη και να ανανεώσει τις δυνάμεις του. He moves his army down to block Caesar's goal going to Italy. Okay? He really arrives too late. Caesar is already south of where he comes. So he's behind Caesar. He's not in front of him. And he tries to go into the attack. The Romans turn around. There's a skirmish there. And the Romans break it off. And at that point, what Vercingetorix does is he says, it's getting tough to feed the army out here. I'm going to withdraw back into my main supply base, all right? And hopefully, Caesar, we're done for the season. Caesar will go south and we'll finish this next year. Αυτό αποδεικνύεται τεράστιο λάθος. Εκτιμώντας ότι ο Καισαρας θα υποχωρήσει στη Ρώμη, ο Βερσινζετορίξ οδηγεί το στρατό του στην Αλέσια, μια οχυρωμένη πόλη στην κορυφή ενός λόφου. Όμως ο Καισαρας δεν επιστρέφει στην πατρίδα του. Ακολουθεί τον Βερσινζετορίξ. And what Caesar does is instead of running for Italy, he whirls around on him, kills his rear guard and begins to chase him back to Alessia. Καθώς ο Καισαρας επιτίθεται στην οπισθοφυλακή των Γαλατών, ο Βερσινζετορίξ και οι υπόλοιποι καταφεύγουν στην Αλέσια. Μέσα σε λίγες ημέρες, οι 50.000 στρατιώτες του Καισαρα περικυκλώνουν την πόλη. I mean, they just kept coming and coming. A total of 10 Roman legions suddenly surrounded Vercingetorix. He must have said to himself, what the hell have I gotten myself into here? Ο Βερσινζετορίξ είχε διεξαγάγει επιτυχή ανταρτοπόλεμο κατά του Καισαρα. Όμως τώρα είναι παγιδευμένος και το μικρό πλεονέκτημα των Γαλατών έχει εξαφανιστεί. Αυτό είναι το είδος μάχης του Καισαρα και πρόκειται να πραγματοποιήσει μια από τις πιο εκπληκτικές πολιορκίες που έγιναν στον αρχαίο κόσμο. Βρισκόμαστε στο 52 π.Χ. στην πόλη της Αλέσια. Ο Ρωμαίος στρατηγός Ιούλιος Καισαρας και πάνω από 50.000 στρατιώτες έχουν παγιδεύσει 70.000 Γαλάτες και τον αρχηγό τους, Βερσινζετορίξ, μέσα στην πόλη. Alessia is so important because it's a big final cataclysm. It's the last shot militarily at stopping the Roman control of all of Gaul. Η Αλέσια είναι η σημερινή Αλίζ Σεν Ρεν στη σύγχρονη Γαλλία. Η περίμετρος της πόλης είναι περίπου 8 χιλιόμετρα και περιβάλλεται από μικρό τείχος ύψους περίπου 2 μέτρων. Στην Αλέσια κατοικούν περίπου 10.000 άνδρες, γυναίκες και παιδιά και βρίσκεται στην κορυφή λόφου 500 μέτρα πάνω από την πεδιάδα. Την πεδιάδα διασχίζουν 2 μικροί ποταμοί. Λόφοι περιβάλλουν την πόλη. Είναι καλά προστατευμένη. Γεγονός που παρέχει στους Γαλάτες ισχυρή αμυντική θέση. Παρ' όλα αυτά, ο Καισαρας αποφασίζει να πολιορκήσει την Αλέσια. Μια στρατιωτική επιχείρηση που όμοιά της δεν είχε υπάρξει ξανά στην ιστορία. The siege works created by Caesar are just ingenious. And I can't find anyone or any source to say that his siege techniques that he used there had been used before. Ο στρατός του Καισαρα διαθέτει την πιο εξελιγμένη πολιορκητική τεχνολογία εκείνης της εποχής. Είναι εξοπλισμένος με καταπέλτη που είναι γνωστός ως όναγρος. Είναι ικανός να εκτοξεύει βλήματα βάρους 50 κιλών σε απόσταση 360 μέτρων. Οι Ρωμαίοι χρησιμοποιούν και τη βαλίστρα. Εκτοξεύει βλήματα από μολύβι σε απόσταση 90 μέτρων. Κάθε ρωμαϊκή λεγεώνα διαθέτει 30 τέτοιες. Όμως πολιορκία δεν σημαίνει μόνο επίθεση με εξελιγμένα όπλα. Και ο Καισαρας γνωρίζει ότι η σωστή κίνηση τακτικής στην Αλέσια δεν είναι η ομοβροντία. Ο Καισαρας πιστεύει ότι για να κερδίσει αυτή τη μάχη δεν θα πρέπει να αναγκάσει τους Γαλάτες να βγουν έξω, αλλά να τους κάνει να λιμοκτονήσουν μέσα στην πόλη. Ο Καισαρας αποφασίζει να κτίσει τείχος μήκους 16 χιλιόμετρων γύρω από την Αλέσια για να φυλακίσει τους Γαλάτες στην ίδια την πόλη τους. Αυτό που ο Βερσινζετορίξ είχε θεωρήσει ασφαλές καταφύγιο αποδεικνύεται θανάσιμη παγίδα. Αρχικά οι στρατιώτες του Καισαρά σκάβουν τάφρο βάθους 7 μέτρων και πλάτους επίσης 7 μέτρων.
Στη συνέχεια σκάβουν άλλη μια τάφρο με πλάτος 5 και βάθος σχεδόν 3 μέτρα που μπορεί να γεμίσει με νερό. Κατόπιν άλλο ένα όριγμα. Τέλος αρχίζει η κατασκευή τείχους με ύψος 4 μέτρα που διαθέτει πύργους κάθε 70 μέτρα. They call it circumvallation. You put up a wall around the city. It's essentially putting tens of thousands of people in prison. The purpose of that was, of course, to make sure that no one in the city could break out. They could get outside their own walls, but only to be trapped in a killing ground between the Roman wooden wall and their wall. That's the first thing. Δεν είναι η πρώτη φορά που ο Καίσαρας αποδεικνύεται ειδικό στην τεχνολογία. 3 χρόνια νωρίτερα, το 55 π.Χ., 400.000 Γερμανοί έψαχναν νέα πατρίδα και διέσχισαν το Ρήνο για να εγκατασταθούν στη Γαλατεία. Αμέσως, ο Καίσαρας έδωσε ένα βάναυσο μήνυμα. Έστειλε 50.000 στρατιώτες του στο Ρήνο με τη διαταγή να εξοντώσουν τους Γερμανούς. Αυτό που έκανε στη συνέχεια ήταν ταυτόχρονα φρικαλαίο και τεχνολογικά εκπληκτικό. Caesar foreshadowed his engineering prowess they will eventually show at Alesia. He built a 400-foot-long, 40-foot-wide suspension bridge over the Rhine River so that he could chase them back to Germany and hunt them down. Μόλις πέρασε τον ποταμό, ο Καίσαρας ερήμωσε την ύπαιθρο. 430,000 people, men, women, children, no survivors. In a deliberately calculated act of political butchery designed to send a clear message to another people. Πέρα από την ομότητα, η κατασκευή της γέφυρας στο Ρήνο αποτελεί θαυμαστό επίτευγμα μηχανικής του αρχαίου κόσμου. Ο Καίσαρας κατασκεύασε τη γέφυρα μέσα σε μόλις 10 ημέρες. It was incredible. I mean, he built it with posts and beams and cabling. And the reason he built it was to say to the Germans, look, the Rhine isn't a barrier. We could come and get you anytime we want. Μετά τη σφαγή, ο Καίσαρας κατευθύνθηκε στη Γαλατεία και κατέστρεψε τη γέφυρα αμέσως. Στην Αλέσια, ο Καίσαρας χρησιμοποιεί την ίδια ρωμαϊκή τεχνολογική υπεροχή για να παγιδεύσει τους Γαλάτες μέσα στην πόλη. Ο Γαλάτης στρατηγός Vercingetorix παρακολουθεί καθώς το τείχος του Καίσαρα υψώνεται γύρω του. Εν μέρει το τείχος των 4 μέτρων χτίζεται από το χώμα των τάφρων. Στην κορυφή υπάρχουν ξύλινοι προμαχώνες και ξύλινοι πύργοι ορθώνονται κάθε 70 μέτρα. On top of all that, they put sharpened sticks, kind of like an early version of barbed wire, just in case someone tries to scale the thing. And except for a couple of areas, like places with natural barriers, this wall goes completely around the city. Είναι μια κούρσα ενάντια στο χρόνο. Μόλις ο Καίσαρας ολοκληρώσει το τείχος με περίμετρο σχεδόν 16 χιλιόμετρα, θα είναι απόρθητο και θα παγιδεύσει όλο τον πληθυσμό της Αλέσια, περίπου 10.000 άνδρες, γυναίκες και παιδιά, καθώς και τους νέους κάτοικους, το στρατό των 70.000 Γαλατών. Vercingetorix does have some beef and corn stored up at Alesia, but it's not going to last forever. Caesar's men could go and try to steal some or buy some supplies, but that's easier said than done. Don't forget, Vercingetorix had burnt a lot of it during the Scorched Earth campaign. Ο Vercingetorix γνωρίζει ότι νικητής σε αυτή τη μάχη θα είναι αυτός που θα αποφύγει τη λιμοκτονία. Έτσι αποφασίζει ότι η μόνη του ελπίδα είναι να προσπαθήσει να εμποδίσει την κατασκευή του τείχους και τον ανεφοδιασμό των Ρωμαίων. If he can outlast Caesar in the city, okay, sooner or later the Roman army would find it very hard to gather supplies and it too would wither on the vine. What he had to do is he had to keep attacking the Roman army to prevent it from foraging from supplies. Έτσι, ο Vercingetorix καταφεύγει στην παλιά τακτική του. Στέλνει χιλιάδες υπείς του να παρενοχλούν τους εργάτες και τις ομάδες επιδρομών του Καίσαρα. Ο Vercingetorix σημειώνει μερικές επιτυχίες, όμως τελικά, σε μια από τις επιθέσεις, ο Καίσαρας εξαπολύει η αντεπίθεση. We're not exactly sure how many cavalry Caesar had, but I would imagine about 5,000 or 6,000 Roman cavalry and 3,000 to 4,000 mercenary cavalry. Γίνεται αψιμαχία στο χώρο ανάμεσα στο τείχος του Καίσαρα και την Αλέσια. Το ρωμαϊκό ιππικό κερδίζει πλεονέκτημα και οι Γαλάτες υποχωρούν. Όμως ο Vercingetorix διατάζει να μείνουν κλειστές οι πύλες για να προστατευτούν οι Γαλάτες που βρίσκονται μέσα στην Αλέσια.
very, very heavy Gallic losses. Guys off their horses trying to basically claw their way back into the city. Ο Vercingetorix έχει καταδικάσει τους άνδρες του σε θάνατο. 52 π.Χ. στην Πολιορκία της Αλέσσια σημειώνεται η πρώτη αιματοχυσία. Η εψημαχία του Ιππικού έχει θανάσιμη κατάληξη για τους Γαλάτες. Despite winning this little skirmish, Caesar decides to up the ante in terms of the siege works. He orders more trenches to be dug, anti-personnel devices to be installed, and death traps to be built. Τεράστιοι μητεροί πάσαλοι, τσίποι στα λατινικά, τοποθετούνται στη βάση των τάφρων. Σιδερένια καρφιά σκορπίζονται μπροστά από τα τείχη για να τρυπούν τα πόδια των στρατιωτών και τις οπλές των αλόγων. Flooded moats were there, trees knocked down to create obstacles, and covering it all would be whatever field guns they had, and arrows, archer fire, slinger fire, missiles. They could literally sheathe fire into an impact zone. Μετά από μόλις 5 εβδομάδες, το τείχος των 16 χιλιόμετρων, ενισχυμένο με τάφρους, εμπόδια και μηχανισμούς κατά προσωπικού, έχει σχεδόν ολοκληρωθεί. Ο Γαλάτης στρατηγός Vercingetorix αναγκάζεται να ρισκάρει. Στέλνει το σύνολο των 15.000 υπέων του σε όλη τη Γαλατία για να αναζητηθεί βοήθεια από τις άλλες γαλατικές φυλές. Well, this seems to be a smart move. Think about this for a minute. He had pretty good success just snipping at Caesar, harassing him, not letting him get anywhere, not allowing him to gather food. But he's giving all of that up, and he says, no pun intended, send in the cavalry. Vercingetorix changes his tactical design and allows the Romans, in essence, to build the siege works and feed their own. Η απόφαση να αναζητηθεί βοήθεια και όχι να εξακολουθήσει η προσπάθεια παρεμπόδισης των εργασιών και των επιδρομών αποτελεί κρίσιμη απόφαση σε στρατιωτικό επίπεδο. Αν το ιππικό εμποδιστεί και οι άλλες φυλές δεν ανταποκριθούν, ο Vercingetorix και ο στρατός του είναι καταδικασμένοι. Now, without his cavalry to send forth to harass the Roman army, they can build the siege works at their leisure, which they do. More important than that is they now can forage freely. And what Caesar understands is clearly, what does he say? He orders his commissariat to make sure you collect a 30-day supply of grain. Ωστόσο, ο Καίσαρας γνωρίζει ότι αν το γαλατικό ιππικό επιστρέψει με ενισχύσεις, αυτό μπορεί να σημάνει την ήττα των Ρωμαίων. Για να είναι προστατευμένος σε τέτοιο ενδεχόμενο, ο Καίσαρας αποφασίζει να χτίσει άλλο ένα τείχος σε απόσταση περίπου 400 μέτρων από το πρώτο. Το πρώτο τείχος του Καίσαρα κρατά τον Vercingetorix εντός της πόλης. Το δεύτερο τείχος θα κρατήσει τις ενισχύσεις μακριά. Όμως πίσω του θα βρίσκονται και 50.000 Ρωμαίοι στρατιώτες που θα πρέπει να στρατοπεδεύσουν ανάμεσα στα δύο τείχη. Outside this wall of circumvallation, you construct a second wall called contravallation, Latin contra, against. And this wall ran 20 miles. So you have a wall inside a wall in a city in the middle, kind of like looking at from the top down, kind of looking at a layer cake. Τώρα, χωρίς ιππικό να τους παρενοχλεί, οι Ρωμαίοι δεν δυσκολεύονται να χτίσουν το δεύτερο τείχος. Το τείχος είναι συνεχές, με εξαίρεση ένα μικρό τμήμα στους πρόποδες του όρους Ρέα, κοντά στο σημείο όπου οι δύο ποταμοί εισέρχονται στην πεδιάδα. The wall construction coming to an end, everyone starts realizing that the thing that's going to win or lose this thing is food. Caesar knows that once the rest of the Gauls show up, he won't be able to send his guys foraging anymore. Meanwhile, inside the city, Vercingetorix personally takes control of the beef and corn rations. Έχουν περάσει περίπου 7 εβδομάδες από την έναρξη της πολιορκίας. Οι προμήθειες μέσα στην πόλη είναι λιγοστές. Ζουν με τα τρόφιμα που είχαν αποθηκευτεί πριν την πολιορκία. Το νερό για τις 100.000 γυναίκες, παιδιά και γαλάτες στρατιώτες προέρχεται από τα μικρά ποτάμια και από πηγάδια. There's a story about one of Vercingetorix's tribesmen saying to him, let's just eat the dead soldiers and the citizens of the town. We could live a long time like that. This wouldn't have been the first example of cannibalism, and it won't be the last. Think of the Donner Party in our own history. You know, the old history books always call the Gauls barbarians, but they obviously had some humanity. Vercingetorix didn't allow this. Ο Vercingetorix γνωρίζει ότι πρέπει να τραφούν πάρα πολλά στόματα. Επινοεί ένα σχέδιο που ελπίζει ότι θα σώσει μερικές γυναίκες και παιδιά. What he did is he sent them off to the Roman wall.
essentially saying, look, let these people go, there's no point to this, or actually take them in as slaves. Ο Καισαρας απορρίπτει την προσφορά. Οι άνδρες του βρίσκονται στο χείλος της λιμοκτονίας, διότι η γη γύρω από την Αλέσια έχει ερημώσει εξαιτίας της στρατηγικής καμένης γης του Βερσινζετορίξ. Δεν νιώθει συμπάθεια για τις γυναίκες και τα παιδιά των Γαλατών που αναγκάζονται να επιστρέψουν στην Αλέσια. Όμως ούτε και ο Βερσινζετορίξ τους θέλει πίσω. Having gotten rid of this large number of people that he no longer had to feed, that Vercingetorix himself refused to allow them back in the city walls, so that the women and children, large numbers of women and children, were trapped between the outer city wall and the inner Roman wall, where they were allowed simply to die of starvation. Περίπου 3.000 γυναίκες και παιδιά είναι παγιδευμένοι στην νεκρή ζώνη. Πιόνια στη διαμάχη Βερσινζετορίξ και Καίσαρα. All these pathetic souls just languishing in this kind of limbo. They're literally caught in the middle of this fight. No one wants them. Όμως σε αυτή την τρομερή δοκιμασία ψυχικής αντοχής, ο Βερσινζετορίξ λυγίζει πρώτος. Finally, the gates to Alicia open, and the townspeople re-enter. Caesar wins the battle of wills. Now the Gallic leader, Vercingetorix, doesn't get to transform his headache into Caesar's. And Caesar gets to remind people of just what kind of man they're dealing with. Οι προοπτικές για τους Γαλάτες είναι ζωφερές. Όμως 3 ημέρες αργότερα εμφανίζονται γαλατικές ενισχύσεις. Μια δύναμη περίπου 60.000 ανδρών. Ηγείται ο Κόμινους, παλιός γνώριμος του Καίσαρα. Commodus had been an ally to Caesar early on in the Gallic Wars. Vercingetorix had actually fought for Caesar also. So it was a real betrayal for Caesar to have these guys coming against him. Ο Κόμινους σπέβδει να γνωστοποιήσει στον Καίσαρα την άφιξή του. Για πρώτη φορά στην πολιορκία της Αλέσια φαίνεται ότι ο Καίσαρας μπορεί να αντιμετωπίσει πρόβλημα. 60.000 Γαλάτες στρατιώτες υπό τις εντολές του Κόμινους έχουν καταφθάσει για να σώσουν την κατάσταση. Βρίσκονται εδώ για να βοηθήσουν τον Βερσινζετορίξ, που είναι παγιδευμένος μέσα στην πόλη, μαζί με δεκάδες χιλιάδες αμάχους και στρατιώτες. Ο Κόμινους περνά στην επίθεση αμέσως. Κατευθύνει το πεζικό του στο τείχος και επιτίθεται στους λίγους Ρωμαίους στρατιώτες που βρίσκονται στο εξωτερικό του. The Gauls were amazingly organized for a bunch of tribes that hadn't fought together until recently. They had infantry mixed in with the cavalry and covered the whole thing with archers and slingers. Ο Καίσαρας δεν έχει άλλη επιλογή από το να στείλει 5.000 ιππείς να υπερασπιστούν το τείχος. Όμως πέφτουν σε μια βροχή από βέλη. Τη στιγμή που φαινόταν ότι η άμυνα των Ρωμαίων θα κατέρεε, ο Καίσαρας στέλνει ενισχύσεις. Επιλέγει το ιδανικό χρονικό σημείο. Οι ξεκούραστοι στρατιώτες αποθούν τους Γαλάτες. Despite the incredible difference in numbers, Caesar pushes the Gauls back all the way to the hills, just massacring the archers who had been supporting the Gallic cavalry. Η μάχη μένεται από το μεσημέρι μέχρι τη δύση του ηλίου. Οι Ρωμαίοι αναδεικνύονται νικητές. Gaul's first assault ends in disgrace. The battle was nearly theirs. They had 4 times the number of soldiers and still could not defeat Caesar. This does not bode well. Όμως ο Βερσινζετορίξ δεν πρόκειται να εγκαταλείψει τη μάχη. Με κάποιον τρόπο καταφέρνει να συντονιστεί με τον Κόμινους και να εξαπολύσει νυχτερινή πολυμέτωπη επίθεση κατά των Ρωμαίων. We don't know a lot about how much Commodus and Vercingetorix could communicate with each other. Maybe they had spies who could sneak through, but in battle, I doubt they could communicate at all. It's just chaos. Ο Βερσινζετορίξ ηγείται δύναμης που επιχειρεί να περάσει το εσωτερικό τείχος. Ο Κόμινος και οι άνδρες του επιχειρούν να περάσουν το εξωτερικό. Μια τρίτη δύναμη Γαλατών, επίσης στο εξωτερικό μέρος, επιχειρεί να περάσει το εξωτερικό τείχος στην άλλη άκρη της πόλης. The Gauls are learning, trying different tactics. This time they've got the cover of darkness on their side, and they've got ladders and wall hooks to scale the walls. Unfortunately for the Gauls, Caesar still has the upper hand.
Up in the siege tower, he can easily see exactly what the Gauls are doing. Καθώς βρίσκονται σε πιο ψηλό σημείο, οι άνδρες του Καισαρά αποθούν εύκολα τους γαλάτες. They were launching arrows, but also just this huge supply of stones and sharp sticks. Nothing sophisticated, but I wouldn't want someone standing 12 feet over me throwing stones at my head. You're trying to fill in these ditches and moats, and the whole time people are throwing deadly debris at you. Ανάμεσα στα δύο τείχη, ο Βερσινζετορίξ σφυροκοπείται. Στην άλλη άκρη της πόλης, τα πολιορκητικά έργα του Καισαρά κάνουν τη δουλειά τους. The little presents that Caesar planted, the anti-personnel devices, are really paying off here. These guys can't take a step without falling 10 feet onto a huge spike or getting a hook caught in their leg. Η έξοχα σχεδιασμένη πολιορκία της πόλης από τον Καισαρά αποδεικνύεται ανυπέρβλητο εμπόδιο για τους γαλάτες. Comnenus is being beaten on the outside, Vercingetorix is being beaten on the inside. The anti-personnel devices are killing Gauls right and left. And they both have this constant rain of Roman throwing spears and arrows coming down on them. Την αυγή, οι δυνάμεις των Γαλατών εντός και εκτός των τυχών αναγκάζονται να υποχωρήσουν. Για άλλη μια φορά, ο Καισαράς τα έχει καταφέρει. It's got to be driving Comnenus and Vercingetorix crazy. They have 3 times the army, yet they're spending most of their time filling up ditches and dying at the hands of the Romans. Caesar's like a master chess player. By imprisoning Alesia, then building the second wall to repel the Gauls from the outside, he's neutralized the numbers advantage the Gauls have. Absolute genius. Περνούν άλλες 5 ημέρες. Ο λοιμός θερίζει τους Γαλάτες. Απελπισμένοι προσπαθούν να βρουν τρόπο να σταματήσουν τους Ρωμαίους. They were already beaten back twice, but they had to do something. The people inside were beyond being out of food. Τελικά οι Γαλάτες ανακαλύπτουν το αδύναμο σημείο του τείχους κοντά στους πρόποδες του όρους Ρέα. Λόγω του ποταμού, ο Καισαράς δεν μπόρεσε να ενώσει το τείχος. Είναι ένα κενό που ο Κόμινους ελπίζει να εκμεταλλευτεί. So what they do is they sneak under cover of night to that weak spot tucked between the two hills and they stay hidden in the woods. Το μεσημέρι της επόμενης ημέρας επιτίθενται. Οι άνδρες του Κόμινους ξεχύνονται από το άνοιγμα στο τείχος και εξολοθρεύουν το ρωμαϊκό πεζικό. Σε ένα άλλο τμήμα του τείχους, μια δεύτερη γαλατική δύναμη επιχειρεί να περάσει. The second Gallic force begins to overwhelm the wall. The Romans are simply running out of stuff to throw at them. Ταυτόχρονα, ο Βερσινζετορίξ επιτίθεται από το εσωτερικό. Ο Καισαράς παρακολουθεί την επίθεση των Γαλατών σε 3 μέτωπα από τον πολιορκητικό πύργο του. Historians like to debate whether Caesar was really such a great tactician. But what he did at that final battle, it was like conducting an orchestra. Ο Καισαράς αποφασίζει να στείλει 3.600 στρατιώτες στο κενό στο τείχος. He ordered reinforcement cavalry to come around from the northeast side to help protect the weak spot, but at the same time, the Gauls sent another 20,000 troops into the gap in the wall. But you see, 20,000 men isn't going to do you a lot of good when you're trying to funnel them through essentially a narrow gap between 2 rivers while you're being opposed on both sides by legion camps and in the front by a ditch and a wall. Ο Καισαράς παρακολουθεί καθώς οι Γαλάτες αλλάζουν τακτική. Αν δεν περάσουν το τείχος, θα τον κρεμίσουν. By now, they're at the wall, and they're just tearing at these with these mural hooks. They're iron hooks designed for tearing down the walls of a besieged town. Everything's kind of backwards because of Caesar's walls. Usually it's the conquering force that's using mural hooks, not the defenders. Η μάχη μένεται σε όλα τα μέτωπα. Τελικά ο Καισαράς παίρνει την κατάσταση στα χέρια του. Οδηγεί ο ίδιος 2.400 άνδρες στη μάχη. 'He
He takes command of 4 cohorts of infantry himself, puts on his famous red cloak. He always thought it important that troops should see their commander in battle, and leads these 4 cohorts right into the fray. The Roman line was ready to break until Caesar arrived at the last minute with the reinforcements. And there he is, hacking at Gauls with his gladius, absolutely butchering them. There's a big difference between a commander saying, charge, and one saying, follow me, boys. Patton wore a red cloak just because of Caesar. Now that Caesar's there, the Roman legions put down all these pilum and javelins and things that they were throwing from a distance, and they pick up their swords and they just charge the Gauls. Ο Καίσαρας έχει αποκτήσει ορμή και επιδιώκει το τελειωτικό χτύπημα. Πάνω από 2 μήνες μετά την έναρξη της πολιορκίας στη Σαλέσια, ο Καίσαρας, φορώντας τον κόκκινο μανδύα του, ηγείται των ανδρών του στη μάχη εναντίον των Γαλατών. The texts say that what was happening is that the Roman line was ready to break until Caesar arrived at the last minute with these 4 cohorts with the reinforcements, and at the same time, increasing Roman morale because they saw their commander fighting with them with the red cloak. Μέχρι αργά το απόγευμα, ο Καίσαρας έχει αποκτήσει ορμή. Καταδιώκει τους Γαλάτες στο στρατόπεδό τους και τους πετσοκόβει σαν ζώα. Παρά την επικείμενη ήττα, ο Βερσινζετορίξ εξακολουθεί να μάχεται. Η στρατηγική του να ενώσει τις γαλατικές φυλές για να πολεμήσουν ενάντια στην καταπίεση των Ρωμαίων απέτυχε. Σύντομα συνειδητοποιεί ότι έχει χάσει. The defeat sends the message of kind of despair to the other tribes in the coalition. And after a day or two, one by one, as they had done so many times in the past, they began to wander back to their own tribal lands. And even Vercingetorix understands that the game is over. And he's the one who takes the initiative and opens negotiations with the Romans. Ο Καίσαρας είχε αποκτήσει φήμη επειδή εξάλειψε ολόκληρες φυλές. Όμως, παραδόξως, μετά από αυτή τη μάχη, αποφασίζει να μην πειράξει τους Γαλάτες πολεμιστές. Caesar was pretty lenient. Way out of character for the guy who is famous for annihilating whole tribes. Maybe he sensed that in order to keep insurgents down, he had to change tactics. Maybe he even acquired a newfound respect for the way they had performed in battle. But of course, Vercingetorix had started this. He had to be made an example. «2 Οκτωβρίου, 52 π.Χ. Μετά από σχεδόν 2 μήνες αιματοχυσίας, ο Vercingetorix παραδίνεται. Vercingetorix puts his best armor on and marches through the gate. Comes right up to Caesar. Δεκάδες χιλιάδες Ρωμαίοι βρίσκονται πίσω του. You can imagine the scene. Here's this guy who had dared to challenge Caesar, coming face to face with him. Ένας γενναίος πολεμιστής, που όμως είχε κάνει ένα μεγάλο λάθος τακτικής. He had a plan, not to take Caesar head on, but to skirmish, cut his communication, cut his supply lines, just harass him at every turn.
He held on to that at times when he could have tried to go in for the kill, but he stayed disciplined. Then he suddenly scrapped the whole idea. He sends his best fighters to go get help that didn't end up doing much good. It's fascinating. He had hung to the original strategy right to the point where it was succeeding, and then, for whatever reason, changes the strategy, and it cost him dearly. Ενώ πολλοί Γαλάτες αφήνονται ελεύθεροι, ο Vercingetorix μεταφέρεται στη Ρώμη και εκτελείται. And as the story goes, for which there's probably not much evidence, that during one of Caesar's triumphs he was strangled in full public view. More likely, he was simply executed in a Roman dungeon. The Romans were not. I mean, they had no problems with public execution, but in this case, they were just well to be rid of what was called the firebrand of the Gauls, the man who was afraid that would light Gaul on fire. Ο Καίσαρας περνά το χειμώνα, σβήνοντας τις τελευταίες πίθες της εξέγερσης. Η Ρώμη δεν θα ξαναπολεμήσει με τους Γαλάτες για 400 χρόνια. One can compare Caesar to William Tecumseh Sherman of the March through Georgia fame. In 1867, he was given the job of breaking the resistance of the Indians in the West. He used the exact same tactics, scorched earth, massacre, removal, starvation, against the Amerindian tribes that Caesar had against the Gallic tribes, and with the same results. He won. The Amerindians were settled on reservations and became American. Η Αλέσια ήταν μεγάλη προσωπική νίκη για τον Ιούλιο Καίσαρα, που ήταν πότε πολιορκούμενος και πότε πολιορκητής. Όμως η έκβαση αυτής της μάχης είναι κάτι περισσότερο από δραματικό υλικό για τα γραπτά του Καίσαρα. The Battle of Alesia in the long run was one of the most beneficial things that happened to all of Europe, because what it did is it allowed the thorough Romanization of an enormous area from the Rhine all the way to the Pyrenees. What today we would call Western Europe was civilized and organized as a province of Rome, and then became, under the empire, essentially Italy and Rome itself. It got to a point where the Gauls never thought of themselves as anything except Roman. Μερικοί υποστηρίζουν ότι η εκστρατεία του Καίσαρα ήταν εκστρατεία τρόμου. Όμως στην Αλέσια χρησιμοποίησε ιδιοφυείς τακτικές για να νικήσει μεγάλο στρατό Γαλατών, επιτιθέμενο από δύο πλευρές. Το αποτέλεσμα ήταν ότι ο Καίσαρας όχι μόνο κατέστρεψε τους Γαλάτες, αλλά ένωσε και την περιοχή που θα γινόταν σημαντικό κομμάτι της Δυτικής Ευρώπης. And it all was made possible, ultimately, by the brilliance of a Julius Caesar and the defeat of Vercingetorix at the battle and siege of Alesia. Αφήγηση Κοσμάς Δεβελέγκας. Μετάφραση Γιώργος Καστριώτης. Μίξη ήχου Νίκος Σακαρέλος. Η μεταγλώτηση έγινε στα στούντιο της ΑΠΦΑ Productions.